Ɛyiɣ imḥu ula d lferḥ-im, s idis-im ur di-teẓriḍ. Ɛyiɣ imḥu ula d lferḥ-im, s idis-im ur di-teẓriḍ. Ad tezwi ṣṣifa n wudem-im, gar tiyaḍ ur tettban ara. Ad tezwi ṣṣifa n wudem-im, gar tiyaḍ ur tettban ara. I d-yeɣli ula d lqedd-im, di lqaɛ ur tettenkar ara. Ad yeɣli ula d lqedd-im, di lqaɛ ur tettenkar ara. Ad heddrent tezyiwin-im, ad teẓreḍ akken tuɣal. Ad heddrent tezyiwin-im, ad teẓreḍ akken tuɣal. Kerheɣ ma d-tas tmeddit, yettɛar wass ad yali. Kerheɣ ma d-tas tmeddit, yettɛar wass ad yali. S kra n wayen ilhan tewwi-t, qqlen wussan d ilili. S kra n wayen ilhan tewwi-t, qqlen wussan d ilili. Ay jerḥen di ddunit, d tin akken bɣiɣ tugi. Ay jerḥen di ddunit, d tin akken bɣiɣ tugi. Ul-iw ɣef tayri tegzer-it, yeqqel wussan d ilili. Ul-iw ɣef tayri tegzem-it, qqlen wussan d ilili. Uḍneɣ ddnub irin, fell-i aṭas i tleɛbeḍ. Uḍneɣ ddnub irin, fell-i aṭas i tleɛbeḍ. Yiwwas kan ad d-yas wass-im, yiwwas kan ad tendemmeḍ. Mennaɣ ad yejreḥ wul-im, tayri-m ara tt-temlileḍ. Mennaɣ ad yejreḥ wul-im, tayri-m ara tt-temmagreḍ. Yettnaɣeḍ d ṛṛay-im, ɣef Ḥmed teddem-it tayeḍ. Ad tettnaɣeḍ d ṛṛay-im, ɣef Ḥmed teddem-it tayeḍ. S imeṭṭi ad reglent wallen-im, ṭṭlam ad t-id-mlileɣ. S imeṭṭi ad reglent wallen-im, ṭṭlam ad t-id-mlileɣ. Ad tettnaɣeḍ d ṛṛay-im, kemm d lehna txulfeḍ. Ad tettnaɣeḍ d ṛṛay-im, kemm d lehna txulfeḍ. Ad yeɣli ula d lqedd-im, di lqaɛ ur tettenkareḍ. Ad heddrent tezyiwin-im, ad teẓreḍ akken tuɣaleḍ. Ad tlummeḍ deg yiman-im, ass-nni mi ara d-tfiqeḍ. Ad tlummeḍ deg yiman-im, ass-nni mi ara d-tfiqeḍ. Uḍneɣ ddnub irin, fell-i aṭas i tleɛbeḍ, i tleɛbeḍ, i tleɛbeḍ, a Lezzayer. Fell-i aṭas i tleɛbeḍ, i tleɛbeḍ, i tleɛbeḍ, a l'Algérie. Mi qewqawen ɣef teqcict, ǧeɛlem akk ɣef teqcict. Ɣef l'Algérie-agi i ikelxen fell-i. Yiwwas kan ad tuɣal ad tendem. Ad tẓer d acu d tayri. Ha? Tkerheḍ Iqbayliyen, ha? Ilaq ad ten-tḥemmleḍ. Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk-nni, i wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Ass-agi bɣiɣ ad d-iniɣ kra imeslayen kan agi d imecṭuḥen, axaṭer d tikwiɛin yeẓra yettččar wul-iw. Ad d-nefk kan un exemple. Tagi d leḥlawat. Leḥlawat. Voilà, leḥlawat. Tagi d leḥlawat. Twalam-d akk leḥlawat-agi. Tagi, yerna mecṭuḥet ur tt-tettwalim ara, d tasarut. Tasarut, ad awen-d-sfehmeɣ. Ad ken-sseɣreɣ, ad xedmeɣ dders. Kis-yenna winna, yesseḍs-iyi-d yiwen, yenna-yas, ay atmaten, ad tzewǧem akk. Et pourtant akken akk i neɣra. Ur ẓriɣ ara anwa dders i rratiɣ nekkini, bac ur zwiǧeɣ ara kenwi zewǧem. Daɣen s kenwi, ḥadret ad terratim dders-agi n Ḥmed Aberri. Alors, nniɣ tagi d taḥlawat, tagi d tasarut. Ok. I acu nniḍen ixuṣṣen? Awa txuṣṣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Txuṣṣ. Ɛawed lana. Tagi d ddwa. Ula ma ur tehlikeḍ ara, ay aqbayli, ha? Tagi d ddwa, ur tehlikeḍ ara. Alors, yella uqbayli dihinna. Nekkini d ddewla. Tettwalim d'ailleurs en vert i d-lsiɣ. Exprès. D aǧadarmi. Ay aqbayli, ad teččeḍ taḥlawat. Dɣa ad ixezzer ma wacu i t-id-iwalan. Ma wacu i s-d-yeslan. Après, ad nẓer la réponse-ines. Ay aqbayli, ha-tt-an tsarut deg ufus-iw. Ah, ma tebɣiḍ ad telliḍ tawwurt teqbaylit-ik, ilaq ad teččeḍ taḥlawat-agi. Ah, yessusem, après ẓriɣ acu s-d-yenna. Ay aqbayli, ha-tt-an ddwa. Iḥeckulen, Qur'an Lkarim, rruqya, les pharmaciens, kullec. D les cachets, yeɛni, mi wen-d-nniɣ ddwa, ilaq ad tfehmem akk, yeɛni, ah. Winna diɣen, akk-lli, ur bɣiɣ ara meḥsub ay coupé live kan akka pour rien. Aqbayli-nni, sani ara iruḥ? Taḥlawat-nni. Iǧɛel dɣa ṣṣeḥ ad d-yawi tasarut-is. Wagi, 50%. Leqbayel, taḥlawat-nni, ad ḍemɛen ad d-awin tasarut-nni. Ad ččen taḥlawat-nni, ur ẓrin ma d rraj, ur ẓrin d acu-tt. Bqa ɛla xir, azekka-wen ad d-yekker, تحيا الجزائر! Vive la Kabylie, algérienne, démocratique et populaire, amek akken akk tura. Ila wayeḍ. Widak, ah. Acu kečči d aqbayli? Tebɣiḍ tasarut? Tmurt taqbaylit? Ah, bien sûr. Bah. Ad tawiḍ? Bien sûr, ad awiɣ. Alamma iruḥ-d kan akkagi. Alamma iruḥ marche arrière, ileḥḥu deg dis. Tiwet arma yesqar uɣyul seg. Ad iẓẓan ad tawiḍ tasarut akkagi. Ṭṭmeɛ yessexṣar ṭṭbeɛ. Ṭṭmeɛ yessexṣar ṭṭbeɛ. Ur ḥwaǧeɣ la les cachets-inek, la ccikula-inek. Tasarut mačči deg ufus-ik i tella. D lekdeb, ur yettkellix ara. Tasarut deg ufus-iw. Nekk d aqbayli, zwareɣ-k-id ar uxxam-agi, nekk i t-ibnan, d nekk i yeẓran, nekk i yesɛan tisura-is, mačči d kečč, ay aǧadarmi, ay aɛrab, ay afuḥan. Ccmata, lebrur, akken qqaren Iwaḍiyen. Umbeɛd, aqbayli iwala iman-is dayen yerbeḥ yiwet lǧiha. Yettaḍsa-yas-id. Bonjour, ça va? Je dis bonjour. Yessen-it. Yessen-it, dayen. I tessneḍ, bien sûr. Ad k-d-yernu ccikula, ad k-d-yernu leḥlawat. Ad k-id-yernu, y a pas de problème. Mais tasarut, wellah ma yefka-yak-tt-id netta, xaṭer attan ɣur-k. Lakin xas k-yettkellix. Ay ar zerriɛa. Lehdur ṭṭuqten, imeslayen llan, awi-d wara yeslen. Aṭas i d-yeqqaren mi xuṣṣen imeẓẓuɣen. Ur ẓriɣ ara anda llan akk imeẓẓuɣen-nni. Ɣeflen akk anda nniḍen. Reglen akk. Ata nqeb, ata uqamum. Ay ssiɛqa. Aw! Tout le monde ad d-yazzel ar dinna. Ayaw kan ad twalim. Ah, twalam tamurt n Leqbayel, acu s-d-yeggran? Ur d-yeqqim waya, ur d-yeqqim waya, ur d-yeqqim waya. Acu? Twalaḍ neɣ ur twalaḍ ara? Acu? Arǧu kan ad kkseɣ nnwaḍer ahat ad waliɣ. Awi, lɣaci ttlusun nnwaḍer bac ad walin, keččini ad tekkseḍ nnwaḍer bac ad twaliḍ. Ay acu ḥefḍeɣ ar tmurt taqbaylit-agi. Ay acu ḥefḍeɣ i teqbaylit. Ay acḥal imeslayen yelhan. Ay acḥal n wayen yelhan i ḥefḍeɣ ar ɣur-wen. Ad txelɛeḍ ɛni? Nekkini, nekk i yettaggaden, nekkini, dadda-k. Ihi ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ad k-d-iniɣ, iruḥaniyen tteffɣen-d deg iẓekwan. Ha ad tettɛeddaḍ deg ubrid-inna. Lǧennet, ǧahennama. Iḥeckulen. Ad tezger deg umejraw ad k-d-wten leǧnun. Amek, amek, leǧnun? Ha, leǧnun. Lɣaci xeddmen les égouts di Fransa. À 3 heures du matin, ttfakkan lxedma. Ur d-wwiten ara leǧnun. Ḥmed Aberkan ad izger targa. Arǧu, ḥbes din. K-id-wten leǧnun. Ḥbes din. Amejriw, ssiɛqa, yettraḥ ddunit, dinna. Amek? Amek? Leǧnun. Tamurt-nneɣ tuɣal tessewḥac di kullec. Ma mačči d nutni, d leǧnun, ma mačči d leǧnun, d tiwkilin, ma mačči d tiwkilin, d iruḥaniyen, ma mačči d iruḥaniyen, di luxert, ma mačči di luxert. Bi, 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 bi. Amek ara nexdem ihi? Amek ur nettagad ara? Anda ara nerr lxuf-agi? Ilaq lxuf-agi ad yesɛu amkan-is. Kunwi lxuf, kul ḥaǧa d lxuf i yellan deg-s. Ad d-neṭqeḍ s teqbaylit d lxuf. D lxuf, ih. Aw, akka kul lḥaǧa. Ad d-tiniḍ vive Ferḥat s lxuf. Mulac, d terroriste. Akka kul lḥaǧa. Ad d-tiniḍ, inɛel ddin lislam, amek, amek, ad teččeḍ Remḍan? Ba, ba, ba. D lxuf, s lxuf. U daxel n wexxam, rebɛa leḥyuḍ, ṭṭwiqan ɣelqen, ssiɛqa, ad ttriḥen lǧiran, ay zzenzen, ad ṣewten iǧadarmiyen, ḥna yessewway deg uxxam-is. Aw! Tawḍem akk ar wannect-agi. Après, le problème, déjà, lḥal, win akken ara yuẓumen akken i la première fois, ad ssalin ɣef lqermud. C'est comme akken sɛan waɛraben ixxamen, sɛan lqermud. Iwa teẓram aɛrab, neɣ ineslem yesɛa lqermud, d aqiḍun, nekkni s kan d igiṭunen i sɛan, d iqiḍunen i sɛan. Amek i k-tettaliḍ yiwen ɣef lqermud? Mais c'est incroyable, Leqbayel anda wwḍen. Ad ssaliɣ mma ɣef lqermud parce que yuẓam. Anda, anwa i k-d-yennan akka? D lmuslimin, lmu'minin i d-yennan akka. Sɛan ɛni ixxamen? Sɛan ɛni lmuslimin ixxamen? D iqiḍunen kan i sɛan. Ssalin ɣef uqiḍun nutni? Ur sɛin ara. Amek i tessawḍem akk ar wannect-a Leqbayel? Ur ẓriɣ ara, akka i d-nnan. Mulac, mulac, mulac. Yerna ma ur tuẓameḍ ara, ddin Ṛebbi, deg wasmi d-kkreɣ ur uẓameɣ ara, acu yuɣen akka? Aql-i ifassen-iw llan, anzaren-iw, aqemmuc-iw, aldayen-iw, axalul-iw, jamais uẓameɣ akk. Ur ttamneɣ ara s ddin Ṛebbi d tneslemt, acu yuɣen akka? C'est pas possible. Uqmet ciṭuḥ iman-nwen. Amen s yemma-k, s baba-k, s jeddi-k, s teqbaylit-ik, s iẓuran-ik, s wakal-ik, s tefriqt-ik, s tmeslayt-ik. Mi ad txedmeḍ annect-agi, netta d amezwaru fell-ak. Ala, iḍelli k-id-yusa wannect-a. Amek i ɣummeɣ s uparapluwi, ageffur ulac. Ala, ttɣummu ara s uparapluwi ma ulac ageffur. Ɣumm ma yella ugeffur. Awa, ma yella ugeffur, ad t-kkseɣ, ad tbezgeḍ akk. C'est normal. Dinna ferḥeɣ. Dinna ferḥeɣ, ad tergigiḍ deg usemmiḍ. Ceɛleɣ ula d acufaj. Axxam iqewqawen. Acu ara d-nini? Nfelsef ulac. Nedderwec ulac. Nehḍer ulac. Neqqim ulac. Meqqar. Amek i s-yenna akken Ṭaher Ǧawd? Ma tneṭqeḍ ad temmteḍ. Ma tessusmeḍ ad temmteḍ. Meqqar ad neṭqeɣ axir. Eh ben, neṭqeɣ-d nekkini. C'est bon, nekk neṭqeɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. J'espère nqeṣṣer ciṭuḥ. I taɣect-agi wen-d-ɣreɣ akka ahat teɛjeb-awen. Ḥadret iman-nwen ɣef Lezzayer-agi. D aḥeckul. Wagi d aḥeckul d ṣṣeḥ. Ḥadret iman-nwen ɣef tneslemt. Wagi d ṣṣeḥ d le poison. Wagi d les cachets, d ddexxan, d lkif. Ḥadret akk iman-nwen ɣef annect-agi. Ḥadret iman-nwen ɣef l'Algérianité, parce que d tukksa n leqder, d tukksa n sser, d tukksa userwal. Wacu awen-d-yeggrin? Teqqareḍ akken Algérien, Algérien, mačči d Algérien, Algérien, teẓriḍ melmi d-texleq. Fiḥel ma nniɣ-ak-tt-id, ɛawdeɣ-ak-tt-id, ruḥ ad teɣreḍ, ad tissineḍ, ruḥ ad d-temmektiḍ lejdud-ik axir-ak. Muḥemmed-agi neɣ Ibrahim Xeldun-agi neɣ amek i sen-qqaren, mačči nneɣ! Mačči nneɣ! Kunwi nesɛa i wid-nneɣ. Ugin ad d-nehḍer fell-as. Ssnem-ten akk. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Vive la Kabylie, libre et indépendante. Ay yiwwas kan, kkset aɣbel, am ass-a n wussan. Ad nemlilet akk, ad nqeṣṣret, ad nezhut s teqbaylit gar twacult taqbaylit.